Awle, Thlaram ni 4, 2025 ei hang chuongkai nawk ta. Independent Church of India, ICI Sub Headquarter Muolhoi, Local Church Committee program siem dan chun September beiruol a inkhawm naw zan ruokin chu group-a inṭhein ina lengkhawm program siem a ni a, beiruol program. Chu dungzui chun keini hi group number parukna Gilgal kan ni a, vawizan Thlaram tarik ni 4, 2025 zan hin Upa Lalsangawi Hmar ina hieng ang hin group parukna Gilgal September beiruol hmangin program kan hang hmang mek a. Kan program hmang dan tlangpuihai suklangna hung nei tum ka ta. Hmun tin ram tina September beiruol hmangtuhai popo hlawtling taka ei hmang seng theina dingin ei Lalpa Isu Krista hmingin ditsakna insang tak ka hung hlan nawk cheu a nih. Hun ser program hai biekin worship service program ang thlapin kan hang hmang a, kan hlim tlang hle a nih. Hello. lawmthu ei zuk hril ni sien la. Conductor ei hril fie ta a, ṭantu Pi Nunfel Zokhawbung, thawlawm inhlantu Pu Lalrolien Zote, special number Nunghak Hazel Pangulate, thuhriltu Pu Lalkhawngir Hmar, thupui Isu Krista ieng leia hnuoia hung ding am a ni a, ti a nih. Vawizana thlai ei chawi khawmhai mi zawr pektu ding Pi Ramngaitu Lor le Pi Khungtukim hai an ni ding a nih. Ei hun hmasa taka vawizana ṭantu ding Pi Nunfel Zokhawbung, Pathien malsawmna changa hun hla tak la dingin ei hang fiel nghal ni raw se. Zan hun ṭha tak Pathienin mi hmu pek lu le lawm ropui ka ti ta lo a, mak khawm ka ti a, ei veng bawk a ṭanna a bul tak a, a bikin khawm lan khawm loin, keini hi hrat naw tak insung mihai phak zo lo. Hratna tieng khawm, Pathien thuhai, taksahai khawm kan hrat naw lai zingin, kohran upahai insung le hi ni nawk bawk leiin, mak hi ka ti a, hrat naw takhai hi Pathienin an lungrila, ei veng buhai kohranhai lungrila Pathien sin a thaw a nih ti hi ka hang hmu chieng a. Ka lungrila hung um khawm hi a mi hung hril le inruolin a hung um el a, a mak ta lo a, a chang a hung lang na chau hi ka hung tiem el ding a nih. Efesi bung 6-na kha Krista, ei thupui le khawm hin a hril thiemhai khun an sui mat thei tho ding a na, khun Pathien le a hratna tharuoia chun, thilthawtheina neiin um ro. Chena chun, chena chang 14-na. Chuongchun in kuong chu thutaka hliamin, hi lai chare a hung inlang a, keima inthawkin kei kan hriet suok bek bek a la, in kuong chu thutaka hliamin a tawp taka chun Lalpa le a hratna tharuoia chun, Pathien ralthuoma famkima kan thuom naw ti hai le, hai ram tin thutaka le nauhai enkawlnahai le mani pasalhai insung kawng tinrenghaia, Pathien thutak ka lo zirtir nawhai zie hai dam kha ka hei ngaituo suok a, kei le kei vawng ka hei ngaituo a. Pathien thua kan lo um zo naw leiin, Krista sipai ṭha tak dinga ni tin, ei fena, ei kalchawina, ni tin ei nun hmang a hi. Lalpa kan Pathien, vawizan beiruolhai sunzawm nawk thei dinga hi zat i mi ṭhuoi khawm leiin kan lawma lawmthu kan hril che. Chuong po po khela kut ruok ela hung loin tlai po a let tamin nangin malsawma ṭhuoia umpui ding chen kan ni che. Sandamtu Lalpa Isu hmingin thawlawmhai kan hung hlan che. Amen. A hung khawmtuhai khawm hi zingkar inthawka inbuotsai khawm ei um tak ang ring a. Chuleiin inkhawm san tak Pathien biek dinga fe ei nia, malsawmna ei dong theina ding khan i lungril le ti tak zeta inkhawm kha poimaw tak lem a nih ti kha ei lungrila sie ngei ta. Ama chu rorel dingin a hung nawk ngei ding a na, Isu Krista chu. A hung hmasak chu Bethlehem-a khan a lo hung ta a. Bethlehem-a chun a lo hung ta a. A hung lai chun hmun khawm chang zo lo, harsa em emin hming ziek dinga Bethlehem an fe chun a chan chu se tak a nih ti chu ei hmu a nih. Chu zoa chun khawvel hin rawng hung bawlin rinum tinreng tuor zo hnungin cross-a a thi a, cross-a thi zo chun phuma umin a tho nawk a. A tho nawk hnunga chun a zirtirhai ni 40 lai a la pawl a, a la umpui a, a hau lumpui a, an kuoma thu a hril hlak a nih. Chuonga zirtirhai a pawl zo hnunga chun an mit hmu ngeiin van tieng a lawn ta a nih ti chu ei hmu. Van tieng chun a lawn san ta a, chung tieng chun. Chu Isu ngei el chu rorel dingin ropui takin a hung nawk ding a nih ti chu ei Pathien thuin a hril a nih. A hung nawk dan ding ruok el chu Bible thiemhai le mi thiemhai chi tum tumin sui dan an nei. Mi ruok el chu sui dan chi tum tum um sien la khawmin, ama chu taksa ngeia hung nawk hmain boruoka a mi thienghlimhai lawr a ta. Boruok khin taksa ngeia hung nawk hmain boruoka a mi thienghlimhai lawr a ta. A lawr zo charin tribulation a hung ṭan ding a nih. Khang khan a dawt dawtin thil hung tlung dinghai kha ei Pathien thu chun ei hmu a nih. Ruok el chu Pathien hnungzuituhai ni leiin ama ringtuhai chu ama kuom tienga ṭhuoiin um ei ta. Ama tienga ṭhangin um ei ta. Hnena chu a mi lak pek, a mi chang pek pei ding ti chu ei hmu a nih. Hnamhai rorelna ni chun a hung pha le ei ngirhmun ding chu ieng am ning a ta, ka phing a ṭamin nangnin dawn dingin mi pe, fak dingin mi pek a, dang a charin dawn dingin mi pek a, mikhuol ka niin in mi inhrungtir a ti hi ei chunga ei Pathienin a ti thei ding maw ti hi. Naw le, saruok ka niin puon in mi insiltir a, ka dam naw a, in mi kan a, intang ina ka umin in hung sie a, a mi ti ding am? Chu chu hlaw lo pawla chun ei ṭhang ding am ti hai thu poimaw em em a nih. Ei lo inbuotsai ding a nih. Chu ding chun ei Pathien ei lo tuok ding a nih. Poimaw em em a nih. A pahnina chun hnuoi siem ṭha dingin a hung nawk ding a nih. Peter thawn hnina, bung 3-na lang, chang 12 le 13-na. Pathien ni hnung, ni hung tlung ding hun chu ṭhahnemngai takin beisei zing ro. Chu ni chu a tlung chun vanhai chu kangin bohmang a ta, thil bulhai khawm chu meia em tuiin um tang an tih. Nisienlakhawm a thutiem ang chun van tharhai le hnuoi thar a sunga felna umhai chu ei beisei a nih. A hung nawk pha chun ro hung relna chun thu lawmum Ei dawng ding am, ei dawng naw ding am, ei zuk ti zo chau a ni kha. Hnuoi siem ṭha nawk ding a nih ti chu. Ieng leia hnuoi siem ṭha ding am ni ta? Pathien thu bawka hin tam tak el ziekin a um a nih. Ei ti vang vang chun Lalpa hung nawkna dinga chun hnuoi hi nasa taka a sietna hai siem ṭha dingin, a ṭhat nawna hai tung ding dingin Lalpa chun a mihai an thuom nuom hlak a nih. Ana chu, chu lampui hrim hlaw lo hai chu thu lawm um ni lo kha a hung nawkna a chun harsatna ei tuok ding a nih ti chu ei hmu a nih. Lawmna par mawi rimtui a vul chu chun chu nawkna ngai naw ni. Lawmin nakie le inkhawm ei ta. Beiruol worship service kan zo ta a, tuhin thawlawm chawikhawmhai, beiruol thawlawm chawikhawmhai. Hienghai hin a Pathien ram ta dingin zawrna an nei nawk ding a nih. Pi Thangmawiin a beisei deu ning a ti hi, chawi char char an ta. Hril sang tak a um naw a, subject khan kei hung ka ngai dan. Aw, Pu RB Hmar na. vel nawk, local program siem dan angin ama hin hung conduct ve ding an tah. Vawizana ei beiruol inkhawm i hmu dan ang hril ro e. Oh, ka ring nekin hi Gilgal hi inhlawm ti kan um a, amiruokchu kan thawlawm khawm ring nekin a ṭha khawp el a. Tuhin thlai hme ruok kan hang zawr mek a. Kan lawm khawp el, taksa le thlaraua malsawmna kan dawng a nih. Oh, group number 6, Gilgal. Vawizana thawlawm ei chawi kha, cash-in 2025-na, thlai zawrna khan 5080. A renga vawizana ei thawlawm hi 3600 le cheng 5. A ropui e, lawm khawp el. 3700 cheng 5. Refreshment hi, vawizana refreshment hi a class an sang khawp el a. Tlangval Kelvin mong hril pek raw se, a lo fak an ta, iem a na refreshment hi? Cake, chun thingpui a sen tum um a, a sen hang um bawk a. Kan refreshment khawm hi class an sang hle ringawt el a nih. Hla sak thiem kan nei ni, keini group-in, group number 6, Gilgal. Refreshment.